Et miks ettekanne üldse nagu pähe tuli, nii nagu klassikud ütled, et selleks, et kõik ausalt, nii nagu oli algusest peale ära rääkida, tuleb alustada sellest, et pärast seda, kui me metsavanaga selle tuumapumbutsükli kirjutasid, et pärast seda Lauri, kes on juba praeguseks ära läinud, kirjutas baasis sellise lause arvustuse juures, et mul puudub vähingi teave, kas tuumapunkt on perijalsi ja metsavana leiutis, samuti pole mingit aimu, kas selles ülimõnusas saanris ka miskit muud loodud on. Kahtlustan vastused, et ei ja jaa, aga see polegi eriti tähtis. Ja selle peale hakkas mind ennast ka asi huvitama, et see kõramuse tuumapunkt, vähemalt sellisel, kui nagu meie teda nüüd tegime metsavanaga, et on siis miskit sarnast või ei ole või kui palju on või üritsin hakata siis midagi otsima, et millegiga nagu võrrelda või vaadata. Ja siis, kui ma hakkasin siis otsima, lõin sõna punkt siis otsingusse erineval moel, siis see punkt hakkas ennast kuidagi selle ekraani peal laiali ajal nagu tuuma see, igas suunas. Ja siis ma mõtlesin, et kuramus, et kui ma lugesin ka neid tuuma erinevaid, või selle pungi erinevaid nelivaate ja alamsandre ja neid näiteid, mida sinna oli siis pandus maksimaalne kuratud, et vähemalt mingisuguse jutukese võiks sellest ära rääkida. Ja noh, ütleme see igasugune ulmes pungitamine, et ta hakkas ju, jah, mis sa tahad öelda midagi, sa lepitad see. Et punk, noh, teeme inglise keele sõnaraamat ütleb pungi kohta, et see on rämps, praht, Ameerikas ka halb ja vilets ja muid igasuguseid tähendusi ridamisi ka enamasti negatiivselt, kaas arvatud noor, pätt ja huli ka. Nolk eesti keeles. Jah, nolk eesti keeles. Aga üldiselt on ju pungi definitsiooni juures peetud silmas ikkagi sellist, noh, punk kui subkultuur, mis vastandub ütleme, valitsevale mõttelaadile mässamine ja vastandumine protest. Üldiselt on pungil iseloomulik selline vastandumine kodanliku mõttelaadiga, vastandumine võimule eelkõige poliitikale, mida siis toitis algselt selline suurene viletsus ja reaktsioonilised hoiakud, mis on tekitatud just sellise pettumuse solvumist tunde tõttu. Minu määrast hästi huvitav, ma juhtusin Nikolai blogit lugedes, sattusin mingi postituse peale, kus keegi üritas sulle ära tõestada, et kaasaegsed pungid on enam vähem juba peaaegu nagu hipid, eks ole, rohelise mõttelaadiga ja söövad juurikaid ja noh, ühesõnaga midagi väga kentsakalt üritati sulle seal selgeks teha pungi kohta, et mis on kaasaegne pung. Ei kõlanud üldse punk enam. Ma kahjuks ei leidnud pärast enam seda üleset välja või printida kaasa võtta seda definitsiooni, mis seal üritati anda. Muusikas, et punk liikumine on ideoloogiliselt hästi klassikaliselt olnud seotud anarhismiga veel ja muusikas tavaliselt selline punkis stiil, noh, võiks siis öelda, et algselt on ta ikkagi olnud selline, et iseloomulik on selline hästi minimaalne või olematu pillimängu oskus tihti peale ja hästi lihtne elikeel. Ja peaaegu kõikidele pungi suundatel ükskõik, mis pidi, siis ta on defineeritud, on iseloomulik teatud selline agressiivsus, võitlusvalmidus, mässumeelsus, vastandumine normaalsetele inimestele, normaalsele ühiskonnale tahumatu toores käitumine ja selline tahumatu toores esteetika ja varasema pungi puhul siis tihti peale ka selline püüd šokeerida ja mässu enda pärast, et lihtsalt olla hästi teist moodi. Sa oled selle nõuga suures nõukogude entsüklopeedias maha? Ei ole, ei ole nõukogude. Kui nüüd ulmesse kogu see punk üle kandida, siis ilmselt see kõige tuntum punk on ikkagi küberpunk. Aga õnneks ei tähenda see sõnalt võttes siis oskamatust kirjutada ja lõpptulemusena rämpsu. Et see ei ole nagu automaatne seos. Sageli on. Aga see ei pea olema automaatselt nii. Aga üldiselt see punkiga seob nagu seda kirjanduslikku punkki tavaliselt ja just kogu küberpunkki siis klassikaliselt öeldakse, eks ole, et selline tänavad pärit kõnekeel, slängid, vulgarismid, tegelased, kes on... Noh, keegi on öelnud ka, et kuradi küberpunk, et miks nad alati kuskil rentslis peavad elama ja kogu aeg vihma sajab ja kõigil on sitt olla, eks ole, et noh, ongi eluheidikud, kahtlase või kriminaalse taustaga tegelased tihti peale, üksed kahtlased tüübid, kes tegelevad kahtlaste asjadega,
aga enamasti on mõte ju selles olnud, et üritatakse olla sõltumatud nendest suurkorporatsioonidest, saipatsudest, tihti peale veel spetsiifiliselt see Jaapani kultuur jookseb sisse. Ja oma oskusi kasutavad nad enamasti isiklikel egoistlikel eesmärkidel ja selle tõttu sarnanevad siis oma käitumismudelilt natukene nendele algsetele punkaritele, et selline vastandumine ja selline võimu vastasus. Ja maailma vaatelt tihti peale need tegelased on sellised nihilistikud, äärmiselt individualistikud ja nagu öeldus, moraalsed ambivalentsed. Pehmelt öeldes, ehk siis erilist maailmavaadet ei ole, vaatavad seda, kus endale kasutab. Moraal on penib, jah. Moraal penib, jah. Ja noh, loomulikult see esimene kõige lihtsam küberpunkti definitsioon on see, mis sellest nimest nagu kipub välja kooruma, et no kõige lihtsamalt öeldes see on siis nii-öelda küberneetika ja pungi süntees, eks ole. Aga kas sa tead, kus see sõna täpselt tuli? Pärineb jah sellest Bruce Bettke lühijutust Cyberpunk. Ja see oli mitu aastat hiljem, see jutt oli ilmus juba mitu aastat. 83, eks ole. Ja ta oli ilmud, aga hiljem see alles võeti, sest kaadnud osa mingil panketti ja ütles, et muidugi küberpunk ja sinna on mingid muud asjad hoopis. Okei, okay, sa saad. Ja ei, sa saad kindlasti oma osa mingil hetkel, kus on tekib võimalus kõik võimalike teoseid juurde hakata mulle ütlema. Ma täiesti ootan seda, et sa seda teed. Ma olen ajutana pehmed. Aga äkki sa ikka teed midagi. Ma proovin. Ja noh, ka tihti peale siis neid punkisid võetakse kokku ja öeldakse, et noh, mis on klassikalised märksõnad, mille järgi siis või noh, kuidas klassifitseerida, et siis küberpungis tihti peale siis need klassikalised märksõnad, mis mingil moel või mingis kombinatsioonis võivad läbi joosta, on siis tulevik, arvutid, häkkerlus, virtuaalreaalsus, tehisintellekt, mis oli meil eile siin teemaks üleeile, siirikud, implantaadid, tehisjäsemed, saipatsud, nanotehnoloogia mõnikord, uuemal ajal 3D printer plus kübersõjad, noh, kõik siuksed teemad erinevates variatsioonides. No siis on keevitatud siin otsa ju veel üks alamsanr on see postküberpunk, kus siis peategelased tihti peale ei sõdi enam süsteemi vastu, vaid pigem hoiavad süsteemi töös, aitavad seda süsteemi töös hoidest, vastasel juhul kukuks civilisatsioon lihtsalt kokku. Seal on siis need märksõnad juba sellised inimolemuse digitaliseerimine. Tihti peale lähevad postküberpungi alla sellised alamsandrid nagu nanotehnoloogia tegeleb nanopunk, geneetika, geenimutatsioonid, organismid, geemood, biorelvad, muu biotehnoloogiaga. Aga tihti peale siis otsapidi juba jõuab asi sinna selle kloonimisega tegeleva biopungi juurde välja. Et noh, kus see piir nüüd siis tänapäeval täpselt on, et seal kuskil nad hakkavad ilmselt juba kokku jooksma, et ei kasutata nii puhtalt ainult ühte, vaid noh, tuleb siuke kompott, et siis bio... Et eesti keeles, kui te taate biopungi näite, siis ilmselt patsika lupi asju peaks biopungiks. Kulkur Varm on ka teiega, et minust päris kõva biopunk ju. Seda ma ei tea, aga... Jah, pigem küll, jah, pigem. Aga patsika lupid alati ise on see biopunk. Jah, eesti keeles ei ole siukest patsika lupid ehitamine. On see, ega see... See on küll, jutt on, jah. See romaani pole. Jah, aga jutt on, eks ole, see mahub sinna biopungi alla küll päris ilusti. Ja siis biopungile lisaks on näiteks Paul Di Filippo kasutanud sõna ribofunk. Ribo siis sõnast ribosoo, mida ta kasutab lühivormina kõige bioloogilise kohta. Ja noh, on öeldud ka, et postküberpungi teksti näide võiks olla siis see Strossi Accelerando, mis on meil siin eesti keeles olemas. Ja kogu seda ettekannet nagu ette valmistades ma otsustasin siia juurde lisada oma isikliku seisukoha asjadesse ja öelda, mis mina asjast arvan. Mis ei ole tegelikult üldse ju tähtis, mis mina asjast arvan, aga... Aga küberpungi kohta panin siia Bolt kirjas rihtis isiklik seisukoht, on ulmed, on punk ja õigustab oma nime. Et on siuke asja olemas. Siis järgnev mahub otsapidi siis sellise suure jaotuse nagu retrofutuolla. Seal üldnime retrofutuol on ka tohutu hulk igasugu punke. Ehk siis järgmine suur punk, mis on tuntud, on aurupunk, eks ole, steampunk, mis siis sai nime Ameerika kirjaniku Kevin Wayne Jetteri käest ja sündis omamoodi paroodiana sellele ülipopulaarsele küberpunkile. Ja siis see... Ei ole paroodia. Ei ole. No? See nimetus oli nagu
parodiine selles mõttes, et... Nimetus, no, ta nimetus on analoogia küberpunkile, jah? Just. Aga põhimõttes seos on küberpunkti olemas juba. Et seda, mida me kirjutame, see, seda saab nimetada nagu aukunkis. Let's call it like... Ja nagu vastandus selle, et mingi küberpunk, et teeme mingi teise asja, on ka punk, eks ole. Ja naljakal kompel siis küberpunki klassikat Gibson ja Sterling on siis ise ka aurupungi sünni juures otsapidi olnud selle Different Engine'iga. Nii et noh, nagu mõlemas see. Mis pool äkki oli? Veitin edasi. Ei, mina, teie olete ju... Aga pabel. On tekst laiali. Vahet pole seal ühekordseks kasutamiseks. Siis aurupungi maailm tavaliselt on selline, noh, sünge ühiskond, ebavõrdsus on klassi ühiskonna näol sinna juba sisse kirjutatud algusest peale ajalooliselt. Ja samas uuema aurupunk on kihtiga selline lõbus, mänguline, täis kõik võimalike pööraseid seiklusi. Ja enamasti ajaliselt paigutatakse seda viktoriaanlikule Inglismaale. Mõnikord arven ka näiteks orjandusliku metsikusse läände, no nii nagu Wild Wild West näiteks, eks ole, oli seal maailmas. Oli väga halb. Film kõik mäletavad, eks ole. Väga halb. Oli teie sarja enne seda, kui kõndade lõpus. Aga asi, mida suur osa on näinud ja kohe on hea näiteks tuua, eks ole. Halvaks näiteks. Eranditult on mulle teguga 19. sajandi lõpuga. Tüüpiliselt märksõnad on olnud aurumasinad, hullud teadlased, saladuslikud kurjamid nagu Rappi ja Jack näiteks, Jack the Ripper, keda kasutatakse ära sõja eelõhtu, koloniaalorientatud suhted, kõik võimalikud õhulaevad, kirisaablid, seppelinid, õhupallid. Tavaliselt on, või nüüd on nendele ka eraldi alamžanr tekinud koos lendavate linnade ja muu lendamise õhulahingud õhupiraatidega ehk Sailpunk, mis on täiesti juba eraldi selline osa siis. Siis tihti peale kasutatakse analoog arvuteid, mehaanilisi nuppe, üleskeeratavaid asju. Veiko märkus, mitte analoog arvuteid, nad on mehaanilisi arvuteid. No, see on see Babbage Computer. See analoog arvuteid on midagi muud. Seda ei ole mina välja mõelnud, seda terminit praegu. Igasugused muud ooratad, vedrud, muud leiutised, aga sellele on ka tekitatud juba omaette alamsaanud kellavärgi punk ehk Clockpunk või Clockwork Punk. Kellavärgi punk, tiidi peale paigutatakse ka ajaliselt varasemasse barokki või renessaansi ajastusse, levik tegelane on Leonardo da Vinci, eks ole. Ja üleskeeratavad nukud, jah. Ja üleskeeratavad nukud. Ja üleskeeratavad Leonardo da Vinci. Ja siis omaette alamsanr on seal veel Tesla punk, kus tulevad mängu, see on see sajandivahetus, eks ole, kui tuleb juba elekter, generaatorid, koolid, värgid, särgid, eks ole. Isiklik seisukoht on ulmet, enamasti on ka punki üldjuhul täiesti aksepteeritav, et niisugune nimi võiks täiesti olla, õigustab oma nime. Aga nüüd on niisugune järgmine asi nagu jälle suur pealkiri. Tainpunk, ehk siis eesti keeles võiks ta kanda nime mitte ajapunk, vaid ajastupunk, mis aegpunk. Ta on ajastupunk nagu mõtteliselt või noh, põhimõtteliselt, et ta lähtub mingist kindlast ajastust. Ja sellise ühtnimetusega on hakatud nimetama ulmet, mis paigutab tegevuse siis mingil kindlal arengutasemel peatunud maailma. No nii nagu aurupunkt on kuskil seal viktoriaanlikus ajastus, siis tuleb välja nagu, et selle aurupunki ees ja järel on veel terve rida erinevaid punke ajajoone peal. Ehk siis esimese asja nagu hakata, nii nagu alguses oli, kui hakata pihta algusest peale nii nagu oli, siis esimene punk on kivipunk ja siis stonepunk. Või siis koopapunk ja gamepunk. Kivi aeg, kivi, puu, luu ja siia on toodud teksti näidetena näiteks Aueli koopakaru hõim koos kõigi järgedega. See on jama juba. Oot, Rosni võitlus tule pärast iid, lõvi, mammuti, kütid, isiklik seisukoht, enamasti pole ei ulmet ega punkti. Ehk siis eelajaloolised seiklused, mida topitakse sinna alla tihti peale. Ma ei tea, kas mõni suudab öelda ka siukse, mis tõesti oleks ka punk selle kõige juures, aga kivi ajal. No Flintstone. Selle punk, see on väike korralik. Flintstone muidugi tuuakse siin näitele välja. Igasugel pungi asjad on tegelikult see põhjus, et põhimõtte on see, et nad on anakronistlikud. On pandud kokku asjad, mis kokku käib. Küsimus ongi selle, mis minul tekis kogu seda ettekannet kokku pannes, et otsa sama see sõna punkuri tarvitamine, kus punki ennast enam ei ole. Sellega on hea müüa. Ehk siis see sama asi, eks ole, et Flintstoneliks ka punki ennast ju tegelikult ei ole. Ei ole. Seal on kivi aeg, eks ole, aga see on natuke kentsakas, aga... No kivi aega kujutavad kahelise sõndi Ameerikana. Aga punki kui niisugust ei ole, mis tähendab, et ikkagi ka oma nime nagu tegelikult ei õigusta.
Nii, järgmine asi, pronkspunk, pronkspank, pronksi aeg, pronks, keksid kõik. No siin hakkab minu jaoks natukene asjad hakkavad sassi minema, näiteks pronspank ja sandaalipunk on minu meest väga lähedased asjad. Väga keeruline on öelda, punk ta on, ehk siis see, mida näiteks filmide puhul toodi. Sandaalipunk on ainult tiitle. Jaa, aga pronksi aeg oli sama, eks ole, tegelikult. Radiaatorid 300, see on sama ajastu. Pronksi aeg oli tuhat enne keskust. Ta jookseb kokku seal kus. Egiptus, kus on Potsdami. Laad on sama. Väljanägemis laad on sama, ta võib sassi minna. Seal on võimalik jutte vahele tõmmata. No ma ei tea, ma üritasin mõelda nagu, et selle pronksi punki alla, et kas Tarlapi meie kromanioolased võiks olla korraga nii kivi kui pronksi punk. Selle loogika järgi. Ei ole, ta ju püüdlikult just kopeeriks seda just Roni vanemat ja seda tegelikult. Ta tuleb sisse selle ajalännu. Ei, no aga seal ongi, seal on kiviaeg on olemas. Seal on see Atlantise periood on olemas tal seal. Punk ei ole, aga selle ümmel... Ei, oi, ma olen siin tegema, sa oled siis kromanioolased. Kromanioolased. Väga pikk päev. Jah, kromanioolased. Korraga nii kivi kui pronksipunk. Ütleme, kui kasutada seda loogikat, et kõike seda jama, mis sinna ei mahu, nimetatakse pungiks, siis Tarlap oleks praegu mõlema esindaja korraga. Nii kivi kui pronksipunk. Nii nõie pesni on. Selle kromanioolastega. Siis, no üldiselt jälle selle lihtsa loogika järgi, et punki tavaliselt ei ole ollagi, see on jälle üks selline ajalooline seiklus tegelikult. Ulme ja pungiga on väga vähe pistmist enamasti. Siis on järgmine asi, ajajoonel peaks olema rauapunk, ironpunk, rauaaeg. No täpselt sama lugu, jälle enamasti ajalooline seiklus, ei ulmet, ei punki tegelikult. Et jälle no, mingi müügi argumentina see nimi. Jälle kui keegi suudab mõne näite välja tuua, mis on. Väga tore. Aga noh, minu meelest on jälle ajaloolise seiklusega lihtsalt tegu. No ma ei tea. No saab teha kõike, aga küsimus... See sama, see kuradi Kusnetsi undimiseaduse aegu, no rauapungiks võiks vist kvalifitseeruda. Aga kas ta on anakronistlik, kas see on selline lihtsalt väme lugu muistes ajas? Tähendab, kui ma vaatan ja loen neid teksti näite, siis anakronismiga ei ole reeglina mitte midagi pist. Aga see... Ega mässumeelsusega. Jah, mässumeelsusega, jah. Jah. Et need näited, mida üle maailma, need saan... Aga niimoodi võtta, ükskõik, mis sõna panna kokku punk, jälle tuua sandriks. Turniiri punk, püütli punk. Sinna ma tahangi jõuda, sellepärast ma seda asja hakkasingi tegema. Nojah, okei, sorry. Ma nüüd võtsin tõmmasin vaiva alt tõlas. Järgmine asja oli siis see sandaalipunk, eks ole, tavaliselt räägib antiikajast, vana Rooma, vana Kreeka, Trooja sõda, Aleksander Suur ja kõik, ühesõnaga kõik see aeg, mille kohta ka filmides oli, kui alguses öeldi, et mõõga ja mantlikangelased, siis järgmisel tulid mõõga ja sandaalikangelaste filmid, eks ole. Et noh, seda ju eksploateeritakse Hollywoodis juba väga kõvasti seda ajastut praegu. Siis jälle täpselt sama asi, enamasti ei ole ei ulmetega punki, jälle ajalooline seiklus ju üldjuhul üsna sirgel. Ja siis on eraldi toodud välja keskajapunk, middlepunk, keskaeg, ristisõjad, konkista, inkvisitsioon, reformatsioon, kuningas Artur. Võib esineda ka nimede lossipank, et kastelpank all või küünlapunk, et kandelpank. Muide, ma võin lolliks naerma, kui ma jõudsin sõnani küünlapunk. Kõige punkim asi seoses küünaldega tuli mul meelde klassika. Ei õeke, mis sul seal vantlis on? Küünlad pühade õdede jaoks. See on kõige punkim asi, mis minul küünlapunkiga pähe tuli. Viimele liike on küünlapunk. Sest see on väga punk dialoog. Väga mitmemõtteline. Et siis sisuliselt võtame kogu nagu pseudoajaloolise seikluskirjanduse ja nimetame selle pungiks. Jah, ja kolmas punk on lisaks lossi ja küünlapungile veel on see nii-öelda kakupunk ehk. Õige, kuidas see õige ingliskeelne nimetus on? Blake Punk. Õige äänes, Blake Punk. Ja seaklipi punk ka tuleb. Tihti peale seal on. Seaklipi punk. Mõõtlipunk. Suu ja sõrad on. Kui on maagilisi elemente, siis tihti tuleb mängu ka veel sõna vangikoopapunk ehk dungeon punk. Ja katkupungi näitena on toodud välja siis tavaliselt üks ja sama, üks kõik lihukse lehekülje või listi sa võtad. Selle kõrdi katkupungi näitena jookseb siis läbi Konni Villise Domstei punk. Ja, see jookseb näitena. See on ajalännu lugu. Katkupunk, jah. See on lihtsalt ajalänn. Ja saama oli see Raitoni timeline. Väga hea näide, katkupunk võiks olla Kivirähu rehepapp. Katk jooksis seal ringi küll. Isiklik seisukoht jälle see, et enamasti isegi kui ulmet on, pole punki,
ja suure tõenäosusega jälle kategooria võiks olla ajalooline seiklus, fantasy, alternatiiv, ajalugu, ajaränd, eks ole, no midagi sellist. Aga tegelikult Lubetski on ju kirjutanud niisuguseid romaane, mille sündmustik paigutub umbes sinna samudesse aega. Sa eksid Normes, ajast on 15 hiljem. Selles mõttes, vaat see sama küsimus jälle, et jah, seda loogikat järgides on kõik punk. Ja. Kui me ütleme, et see on punk. Tammsaare on ka punk. Tammsaare on kraavi kaevamise punk. Agropunk on termin. Väga hea, agropunk on hea. Ja see on ametlik termin, seda omal öeldi, et agrope kohta. Agropunk. Tamps on püksis. Siis kellavärgi punkist oli juba juttu. Teksti näitena tuuakse Paul McCartney Cosmos Angel. Et seda nagu rohkem ei räägi, see oli jooksis läbi tekstist juba. Siis järgmine asi on diiselpunk. 20. sajand 1920-50 kuskile sinna kanti. Või siis düstroopses versioonis post-apo, mis on langenud jälle umbes samasugusele tasemele tagasi, kus see diiselmootorid on kõige tähtsamad iglaslikud õhu, mere, laevad, kollid, kepsud, silindrid. Kuulipilve Maxim. Modernism, kuulipilvelõhkujad, kodumasinad, igasugused imelikud disainiga. Ja suhteliselt lähedane siis on veel üks punk, on siis deko punk ehk siis stiilist art deko pärinev nimi. Kui on natsisümboolika mängus, võidakse kutsuda ka natsipunk või blitzpunk. Isiklik seisukoht tihti sisaldab midagi muud. Post-apo on palju efektiivsem nimi kui mingisugune, noh, ma ei tea, eks ole siin... Väikekodanikpunk on ka olemas või? Flintstones. Suvipunk. Järgmine võimalik punk on siis transistorpunk. Varajane küberpunk aastat 1960-70, televisioon, satelliidid, külmsõda, seksuaalne vabanemine, droogid, sealt ka nimed psühedeelikpunk ja beatpunk. Aga ma ütlen, et transistorpunk, aga kas eeskogu selle vaadiolampide punk ka olla? Ja võiks, aga see läheb suure tõenäosusega Tesla pungi alla. Ei, see läheb diisel pungi alla. Suure tõenäosusega. Pigem Tesla. Tesla pungi alla. Kersmet läheb Tesla pungi alla. No nii. Ja nüüd me jõudsime siis, isiklik seisukood, ütleme transistorpungi juures, et SF nimetusena ajab ju asja ära, aga miks see pungi nimega epateerimine, kus see punk jälle tavaliselt on? Punk mööd. Ja siis jõuame selle aatompungini selle ajarea peal. Tuumapunk ehk aatompank. Ajaliselt suhteliselt kattuv diiselpungiga, küsimus on rõhuasetustes, ehk siis kas rohkem diisel või rohkem tuumavärk. Ja praegu mainin lihtsalt ajaliinil ära, tulen pärast selle juurde tagasi, kuna sellesse asju alguse sai, et tuumapungi lugu, eks ole. No siis ta peaks olema nuklearpank, mitte aatompank. Ta on aatompank inglis keeles, ei ole nuklearpank. Ja edasi tulevadki siis küberpunk ja postküberpunk koos siis nano- ja biopunkiga ja sealt edasi ajaliinis on veel üks punk. Lihtsalt seda Bruce Sterling siis lõi now-punk. Jaa, ei mitte punk. Nüüdispunk. Kõik on see sama, mis meil on, aga see on punk. Ja alamstiim, mille nimi on mitte punk. Ebapunk, just ebapunk. Aga ajaliinil on veel üks hästi kentsakas punk, see on kosmosepunk ehk spacepunk, mis peaks sünteesima kosmose teemat noir sünguse tehnoloogiaga. Tava kosmose ooperist küünilise. Isiklik seisukoht enamasti hõigusta absoluutselt oma nime. On olemas kosmose ooper, kosmose põnevi, kesse, mis kuradi kosmose punk on Ridik või 2001 kosmose odüsseja või Galaktika või Star Trek või Star Wars, mis on kõik jooksnud kosmose punki alt näidetena läbi. Kui Ridikud ütlesid, mis punk pärast, seda pigem Päti punk. Aga mis kuradi punk on Star Wars või Galaktika? Kui on kosmose odüsse, kus seal punk on? See ongi see, et siis on leiti mugav sõna kõrksesega nagi ja selline kõige peale kõige tükkutakse. Ja nii, leidsin veel tohutu portsu veel igasuguseid punke. Green punk, ökoloogiline tulevik, ökopunk on olemas, jah? Ja saastevabad energiaallikad, keskkonna teadlikkus. Ilmselt on kaks nii-öelda green punk ja ökopunk on nagu paraleelselt enam-vähem sama asja kohta. Mannerpunk. Kesksel kohal on maneerid, nõuab läbimõeldud keskkonda, sotsiaalse struktuuri, tegevus toimub ühiskonnas. Muidu on olemas ka kommete. See on kommete, jah. See on olemas ka kommete fantasi on olemas. See on nagu see Jack Vance'i kuu koisis umbes. Võimalik, aga siin pigem mõeldakse jah selline... See on pigem eksootpunk. Siis asi, mis peaks kus sulbi kadus.
Sulbi lahkus liini. asi, mis peaks Sulbi silda ajama, on Pirate Punk. Nimi ütleb ise ära, see Piraadi Punk. Piraadid kosmoses, ma tean, Sulbile väga meeldis see. Ma tohid vahele küsida, et mis punk on apteekar Melchior? Mis ajastus Paaku seda meil langeb? Keskaja punk. Keskpunk. Apteegi punk. Kõik on punk. Aga kõik on punk, siis on miski punk. Järgmine asi on siis Splatterpunk. Vägivald, veri, koremaniakid, mõrtsukad, aga splatter on splatter, milleks jälle see punk? Aa, see muide, sooi sega nüüd vahele kuuleks. Oota, see oli, kuna oli kübepunk, eks, ja siis oli see ovupunk, ja splatterpunk tuligi samal ajal umbes. See oli see mõte see, et need on need õuduskirjandud, kes on ekstreemselt õudust ja sellist nihilistliku. Ja see oli lihtsalt, noh, põhimõtteliselt kübepunk aga õudusvormis, aga ilma kübeid. No siis Wikipedias see on keegi kirjutanud maniakide tänava juurde ka, et see on splatterpunk. Siis on üks järgmine asi, see on täiesti lahe asi. See on näide, et on surprise punk. Mis igaves? Surprise punk. Nii, ja milles? Raul, meie vahepeal. Piraadi punk. Mis on ka asi nagu piraadi punk, mis sulle peaks meeldima? Ära jooksma nüüd. Okei. Vaata lahku, võtame mõne. Starti uudist tegema. Aga surprise punkiga leidsin sellise lause. Üllatus, olla selle saanri ainus määraja. Minu kommentaar, mis ma olen kirjutanud, bullshit. Siis on olemas müütpank. Jumalate panteon müüdi folkloor, Neil Gaiman, ilmselt selles nii järelikult. Punkki pole ollagi, fantasy, linna fantasy. Muide linna fantasy alla mahub ka selline punk nagu elfpank. Et jälle üks siukene alam. Harjadega haljad nagu siis või? Ja siis on veel, kuidas tervik on veel välja. Hambahaljades on piisavalt punk. Oot see sama, selles mõttes no punk ja ten punk. No punk ja ten punk. Ehk siis praegu punk ja olnud punk. Ehk siis järgmine see sama Stellingi välja mõeldud termin, millele lisati vastan. No punk on kaasaegne välja mõeldis, toimunud kirjutaja kaasajal ja ten punk on siis järelikult, mis on kunagi enne olnud. Nii et seda punk annab igale poole juurde keevitada. Ja siis nüüd võtame selle tuumapungi lõpuks ette, millest see asja alguse sai, et tegis ju see küsimus, et kas siis, et mis see on ja kas see on. Tuumapungi tipphetk olla siis olnud ajavahemikus, või ütleme see kajastamise ajavahemik, tipphetk peaks olema 1945-60. Aga öeldakse ka, et põhimõtteliselt kestis see ajastu, mis sinna alla mahub tuumapungi alla kuni 80-ndateni. Tüüpilised märksõjad, külm sõda, võidurelvastumine, Ameerikas McCarthy nõiajaht, paranoia, spiooni mängud, Sputnik, Gagarin, Apollo, esimene inimene kuul, maa ümber kujundamine, terraformimine, maa enda terraformimine, see, et paneme Siberi jõed tagupidi käima ja keskaasis hakkavad lilled õitsema. Siis räige ideoloogiline ajupesu, superkangelaste koomiksid on selles ajajärgus nende tõus, Mickey Hiir, kiirgusrelvad, Tšernobõl. Ei lähe, aga no miks mitte. Siis mõte on selles, et see tuumapungi ajastu peaks olema selline skisofreeniline suurte lootuste, suurte hirmude ajastu. Ehk siis mõtetes on lõputu kosmose alistamine, aga taga õues on tuumavarjad. Et see on see vastuolu, mille peal see asi peab töötama. Ja tuumapunkti võib laias laastus jagada kaheks, ehk siis utoopiline ja düstroopiline. Utoopilise poole peale mahub siis aatomi toel elge tulevik võhitamine virna jaatom. Ehk siis see, kui taga õues on tuuma ajamiga Moskvits näiteks meil, eks ole, ja mingid muud sõksed asjad. Segane Moskvits ajamulli. Ei, tuuma ajamiga pereautod oli täiesti, noh, see oli 60-ndate teema täiesti. Aga põhimõtteliselt siis Siima või Asumi ei ole, sest sa ei saa panna sülverni ka aurupungid. Sa sülverni panna aurupungid. Jumala ees, ma ei mäleta seda Saksa autorit, kes kirjutas 1901 või 1902. See ei ole Einstein elektropolis. Jaa, täpselt. Ma tean, et see ei ole rohkem Saksa autorit lugenud. Või ei pea või ole. Mis seal on? Räägi seda. Minu arvus see oli nii, et tuumapunk kui veel olla sai, sellepärast, et seal ärgitati taimekesi ikka kiirguse abil kasvama ja mingi kuradi. Ei, see oli see teine. Ta võtsid tõsiselt, sa tahu, see ei ole alkoholismi. See on see sama asja, miks siin jooksis läbi, et miks pärast sülverne ei ole aurupunk. Ta on lihtsalt aur. Kas sülverne alusi tundus, ongi normaalne? Ja Siimo peale sellepärast ei ole ka tuumapunk.
Ja mingil määral küll, tema kirjutas ka seda kui normaalsus sellel hetkel, eks ole, või ühesõnaga, ta ei läinud ajas tagasi ja ei üritanud seda aega sinna ajastusse kinni naelutada. Aga sinu oota selle metsakaga. Et düstroopilise poole peal siis kõrguvad tuumatules tekinud postapokalüptilised varemed ja või laiub tuumatalv, eks ole, noh. See on siis ütleme see tumedam pool sellest tuumapungist. Siis on üks selline huvitav definitsioon, kus öeldakse, et absoluutselt kõik, mis ulmest olla ajastul üldse kirjutati, on paratamatult tuumapunkt, mis on ka paras jama tegelikult. No see on sama analoogia, kui ulmeka tegevus toimub meie mõistes juba minevikus, öeldakse, et see tulevik on jäänud alternatiiv ajal. No see on täpselt sama loogika, nagu Jules Verne oleks nagu kirjutanud aurupunkist, ta kirjutas sellel ajal sellistest asjadest, eks ole. Et ei olnud, eks ole, et Verne ei kirjutanud ka aurupunki, kirjutas seiklusjutte ja geograafilist ulmet pigem ja samas võiks küsida siis, et kas Kandõba, Fotnikov, Martõnov ja Premov ja Obrusev kirjutasid tuumapunki, ei kirjutanud. Nende jaoks oli see helge tuleviku kujutamine, ehk siis nende kohta võib öelda, et nad kirjutasid nõukogude ulmet, mõni seikluslikumad, mõni omarus sotsiaalsemad, mõni riigikaitse ulmet, mõni insener ulmet, mis on väga ilusad armsad terminid eesti keeles, riigikaitse ulme. Abaronna fantastika. Abaronna fantastika, inseneri ulme. Praegu tagasi vaadates tundub siis hästi selline kentsakalt punk see asi, aga tollal oli ta ju osa tõsi teadusest või tõsi ideoloogiast, nii et noh, tollal ta ei olnud kentsakas. Meile tundub ta siuke kentsakas. Meie aot on pole paha. Jah, täpselt. Meie aot on tapab hästi. Katse korda läinud on seal, kus vaja lõhkes toon. Ütleme näiteks nende samade autorite, kes siin ette sai loetunud, et Kandõbad ja kõik see ülejäänd seltskond, et nende puhul ju punkki ei olnud, seal ei saanud olla mässulisuste vastuhakku süsteemile, no kust otsast, eks ole. Tegelikult oli vastu, aga oli see konflikt oli see, et eesindlik insener ja konservatiivne bürokraat, eks? Jah, aga no okei. Aga kasvasid ümber alati. Hea ja parema vahel. Ja võt jah, hea ja parema vahel. See oligi nii, jah. Ja nihilism ja individualism, siukest asja ei saanud üldse olles, kui oli individualist ja nihilist, siis ta oli vahelas agent, eks ole reeglina. Kandõbal oli tüüp, kes läks šahtis paanikasse, siis oli selline detonaatoriks ja mingi ukse, siis tõmbas ukse lahti ja seal öösedega oli. Teed sügavusse kaotuse. Aga see oli arguseks. See teadlane, kes viis mingid seadmeid, kui Ameerikasse müüs, mis ta seal oli see? Et nõukogude süsteemis ei saanud jah sellist süsteemile vastandamist väga palju üldse ollagi. Ja seda äras pidi punkti. Minu ma avasin sellega, selle kuramisele meie tuumapungi kirjutamisega, et punkt võib tänapäeval vaadates võib tähendada punkka niukest äraspidi vastuhakku, äraspidi punkilikust, ehk siis kuidas riik nihilistlikult kodanikust üle sõidab. Et riigi nihilism. Riigipunk. Riigipunk, jah. Et seda ei julgetud siis ka veel sisse kirjutada. Lipsupunk. Aga selles mõttes, noh, näiteks Orwelli 84 ei ole jälle miskisugune tuumapunk või mingi muu punk, vaid pigem anti-utoopia, düstroopia või hoiatusromaan, et ei ole seda progressiusku tuumajõudu ülistamist, mis tuumapungist õige tuumapungi teeb. Ja näiteks tuumapungiga mul on siin inglis keeles nüüd võetud, et here are some atom punk teams movies, Godzilla, King of Monsters, Rodan, Only You, Life Vice, mingid siuksed filmid, osasid mina ei ole üldse näinud. Godzilla selles mõttes... See Only You oli mingi Bond. See on Bond, jah. No jah, aga see on tuumas aja paranoia, eks? Aga Godzilla on ilmselgelt aru saada, miks ta tuumapungi alla pandi, sest tuuma tules nii-öelda radioaktiivselt ta sündis. Aga veit... Warlords of the 21. sajand, eks ole... Tüüpiline näide tuumapungist on Fallout. Mida tuuakse alati igal pool välja. See on post-apoli. Aga nii kui sa võtad atompunkt, absoluutselt igal poolt esimese asjani jookseb läbi Fallout. Vist oli nagu mõnevõrda alternatiiv. Sest seal oli tuumavarjend. Veidu, kui sa tahad leida kõige tuumapunktiga filmi, siis sama tüübid, kes lõi selle Godzilla, on selline film, kus tehakse Antarktikasse tohutu suur. Selline mäe suur on tuumareaktor, mis on tegelikult rakettmootore, mis lükkab maakera orbiidilt ära, et päästa teda läheneva asteroidi eest. Üks kõige vahvamaid seosid, mis ma leidsin, mina ei tea, kes selle välja küll mõtles, aga kellavärgiga apel siin olla kahva tuumapunktus. Siin meil lugeti tuumapunktus, võiks pealgi ja aluseks. Ma ei ole seda lugenud. Kusjuures see nime järgi peaks olema kellavärgi punkt ju ometi. Kui see ütleb mingi punkt saab olla, siis ta peab
olla metspunk või biopunk, aga lõpuse abimeetus. Ma hakkasin ise mõtlema, et kas siis tuleb veel meelda, see on nüüd see koht, et jälle tuleb mingi hea näide meelda, et oma punkis, et kas üldse on. Või formika punk. Midagi sai siia kirjutatud kuskile mingi lehe peal, et avatame kohe. Aga see Rodan, kas see ei ole see Peri Rodan? Ei, see on see Lem Sisalkan Rodan. See on see Godzilla perekond Rodan. Okei. Atomik või? Atomik vist kvalifitseerub. Elgesse tuleviku ja elgesse aatomisse. Aga kus on aatomikus see mäss? Ei, see ongi see, et punki ei ole. Ei, karu mäss on seal. Karu mäss on seal. Karu tuli mina katsuda. Jah, see läks mässama küll. Mulle vink, aga mul on siuke küsimus. Kas laulukoomid on kümepunk või on lihtsalt robotik kirjandus? Aga see on seal tal, mis sorti robot tema oli, kas tal olid ka mingid hammasratad või mis tema seal siis? See on ikka kellavärgi punk. Kui vink, aga see paljude sandritega niimoodi, et see sandr on küll defineeritud, aga näitelt kuvad... Tekst ei ole. Aga tekst ei ole tegelikult. Ei, osaliselt võibolla ongi. Kas tuumapungil on nüüd see, mis on tekst? Mina hakkasin mõtlema, et tuumapungi all, et mida võiks nagu mõelda, et okei, jätame jälle selle pungi kõrvale, et kurad selle pungiga. Võtame selle, et paranoia, külm, sõda ja kõik see... Ja see elevoosa tehnokutuvism. Aga tead on, Stross, jah. See on see raketikeelud sood, ongi puhas. Tüüpil eesti keele näitene, see sama kogumik kaks külmasõja asja, eks ole, üks on küll tuulu rohkem, aga teine just. Teine on hästi puhas, paranoia ja relvas. Ja paranoia ja see on küll võidu relvastumine. Tuli mul endal pähe William Tenni projekt Hush, mis on puhas külmasõja paranoia, ulmet suhteliselt näpuotsaga, aga puhas paranoia. Ja mingil määral ma ütleks ka, et puhta paranoia peale on üles ehitatud ka Lukinit Eftargenia. See on ka selline omavahelise paranoia pealt tulevad tulnukad ja siis venelased kukuvad neid notkima, sellepärast piir üle. Tõmbati talrikuga üle riigi piiri ja siis saadeti üksused peale, sest külma sõja hari punkt ja nüüd tuldi üle piiri. Aga Veiko, tegelikult seda mina mingist pungiks, aga tuumapungiks ei peaks minust ikka puhas kontakti just lugu. Võt see ongi see, et jah, kuhu see piir tõmmata. Nüüd ongi see koht, et kas keegi oskab öelda midagi ehedalt tuumapungilikku siis sel juhul üldse. Tegelikult Lukin on anakonism, see oli lihtsalt see, et ei saadud üksest aru, üksest jutte, nii on laadungitsega lihtsalt üksest pungiks. Jah, aga kui vaadata, mida siin näidet tal on topitus, enamus ei kvalifitseeruga mingis pungiks. Aga kes see oli, kes avaldas algebamis ühe loo, kus oli ka mingi 90. lugu ja kus seikisid venelased kangelaslikus võtmes? See oli kas Lennart või Kotkad või? Jah, Lennart või Kotkad. Just seesama, Ja samas ma leidsin paar väga punki pilti selle teema juurde. Pildid ise on punkid. Vasti Veiko on seega nii lasunud tulab käest. No ei ole hullu. Pildid on väga punkid selles mõttes, et... näiteks omaaegne bikiini mood. Ma lasen ringi käima, tuuma seen. Tuuma seene kujuline bikiini 60-tate kuskil. See on see topet, et bikiini atolli jäägi piirid. Jah. Ja teine vahva pilt on siis siin mingi Admiral Blandi ja siis tema naine siin lõikavad torti lahti. Tort on ka tuuma seene kujuline. Tekstid on olla. Ma kahtlas, et on ka muid seeni seal sees turgis. Tegelikult ei ole see, tegelikult veel kõige pungim asi, mis ma siis fotonog leidsin, on siis see, et praegu täpselt aastaarvu ma siia lolli peal kõik pannud. See on mingid mõned aastat tagasi, mitte väga ammune ajalugu, kus Venemaa tuumaenergiatööstus tegi pilku püüdva katse oma maine parandamises. Nimelt kutsuti sadu naissoost töötajaid, ehk siis oma firma töötajaid, võistlema tiitlile, mis aatom. See käis mingi 4-5 aastat tagasi. Ja kuskil umbes sinna aega jääb, jah. Et selles mõttes, jah, Lauri küsimus tekitas jah sellise huvi siis, et kas selline tuumapunk on olemas? Jah, on olemas. Väga keeruline on leida näiteid sellisest tuumapunkist, mis meie mõistes oleks selline piisavalt punk ja piisavalt jabur. Aga üle maailma sinna alla topitakse ilmselt igasugu asju, tuli välja, et sõna punki alla annab üldse igasugu asju toppida, mis üldse kuidagi punk ei ole. Nii et teistpidi võiks vist öelda, et see, mis meie kokku kirjutasime, on omas võtmes võibolla jälle aimulaadest. Mis sa teed? Mis sa teed? Et sellise nurgad ilmselt vist ei ole. Nii, kui ei saa umbes kuidu, millest ette, millest on juttu, oled, et juttu lugeti ei ole veel, eks?
Reeglis on midagi siukest olemas, et tüübid võtad reaktor ja lihtsalt viina ja... No, mis teis? Ma mäletan kunagi kui viskaatis üks jutt, kus mingit tüübid saa viisi, mingit plutooni on palutak kuskil. Kas see tuleb mulle väga tuttav ette, jah. Ja sinna kõrval jõu ka viina, jah. Et selles mõttes, jah, sellise nurgalt, no ma ei tea, kui palju meil seal seda nii-öelda pungilikust oli, aga seda süsteemi nihestatust ja süsteemi, seda riigivismi teistud jääle, seda oli seal küll piisavalt. See ikka, ma vabandan, mõtlen, et väga igalik võrgus. Kas on elge aastam? Ametlik ideoloogia kindlasti. Aga tüübid surevad. Aga Veiko, ma tundus ikka vaata sinu selle lõputse pungiga. Ma tundus, et see on ikka ameeriklastest joomismäng. Nagu meil on see joomismäng see, et võtad Eesti või mõngi muu ulmeka teose ja asetad ühes peale selle sõnaga sitte. Siis tuletad sest uue pealgi. Hakkab jälle viikta. Ei hakka, ma lihtsalt ei näita, et joomismäng. Ja ma tundus, et see pungid ka, sa leiad igasuguseid lõputuid punke. See on ka nüüd mõngi joomismäng. Kes suudab jälle mingi aheda pungi välja mõelda? See kentsakama pungi. See juba hakkab mulle meenutama seda, et Pipi otsis ka spunki. Need otsivad ka kõiks mingisuguseid spunke. Spunk. No ja siis on juba Lewis Carrolli see Hunting the Snark on Snark punk. Ja siis äkki siis Alice'i värk on mingi Mirror Punk või? Jaa, Mirror Punk on Vesti kuule. Mirror Punk on Vesti. Aga Vesti mees kirjutas Pipi pungi. Selles mõttes tundub, et see punk on väga üle tähtsustatud ja üle eksploateeritud, sest muide paremaid aru saada, ma võid nimesid on palju rohkem. Aga Veiko, eks see on nii, et erinevad keeltes on mõistet teisenevad. Vennad tõmi, seda kõik on punk. Sest õiguse väljas poliinis keeb ikkagi küberpunk on see, et alustiimile vastuvad. See mässulne asi, et inglised on lihtsalt nii, et see küberpunk on see, mis teelinge sõbrad, et see on ilusõid on proovama. Ülejäänud juba mingid kommertsimeid, kes tuli nende tuules ja on siis, et ei ole õiged mässad enam. Aga see on minu arust natuke rumal, et see on see, et mina olen, sina kõin enam ei ole. Ja see, siis nemad võivad kõik piiri mingit küberpunkis, minu arvata ei ole küberpunk, aga noh, ta on lihtsalt HDSF nii kui. See sama asja, mis on aurupunktiga, et esialgu oli Blaylock, Powers ja Jetteron. Ja enne see oli Moorcock ja Christopher Priest. Ja pärast ja Moorcock. Enne. No enne peaga, põhimõtteliselt just Jetter ütles, et vot meie oleme. Meie kolm. Ja pärast siis Gibson ja Sterling ütles, et vot... Ütlesin, et võt, aga meie siis praegu kirjutame niukest aurupunki, et teie aurupunki ei ka teie absoluutselt. Et noh, umbes selline see ülevaade sai, et ega mul rohkem lisada ei ole.